Perezida Jair Bolsonaro wa Brazil yashyizeho iminsi 3 y'icyunamo muri iki gihugu mu rwego rwo kunamira rurangiranwa Edson Arantes do Nascimento Pelé uheruka kwitaba Imana. Uyu mukambwe wafatwaga nk'umwami wa ruhago ku isi nyuma yo gufasha Brazil kwegukana ibikombe by'isi bitatu, yapfuye kuri uyu wa kane afite imyaka 82 y'amavuko. Mu minsi 3 y'icyunamo yashyizweho, biteganijwe ko hagomba kubamo ikiriyo cy'amasaha 28 kizabera mu kibuga cya stade y'ikipe ya Santo Pelé yatangiriyemo gukina umupira w'amaguru. Ni ikiriyo kizaba ku wa mbere w'icyumweru gitaha. Bukeye bwaho biteganijwe ko hazaba akarasisi ikazatambagirizwamo isanduka irimo umurambo we, bikazabera mu gace nyina umubyara w'imyaka 100 y'amavuko atuyemo mbere yo kumushyingura. Kuri ubu abayobozi batandukanye hirya no hino ku isi, abakinnyi b'umupira w'amaguru ndetse n'ibindi byamamare bitandukanye bakomeje kunamira umwami Pelé. Rutahizamu Neymar usangiye na Pelé umuhigo wo kuba abombi baratsinde Brazil ibitego 77, yatangaje ko mbere ya Pelé umupira w'amaguru wari siporo nk'izindi, yarawuhinduye wose. Yifashishije Instagram ye yunzemo ko yahinduye umupira w'amaguru ubugeni. Ibirori aha uruvugiro abakene, abirabura ndetse by'umwihariko yatumye Brazil igaragara. Ku bwa Neymar, umupira w'amaguru na Brazil byazamuye stati yabyo kubera umwami Pelé. Yavuze ko nubwo yagiye agira ubufindo bwe mu mupira w'amaguru ariko buzahoraho. Abanyapolitike nka Bill Clinton na Barack Obama bahoze bayobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Joe Biden kuri ubu uziyoboye, Emmanuel Macron w'Ubufaransa, Uhuru Kenyatta n'abandi bahurije ku kuba ibigwi n'umurage Pelé yasizeho bizahoraho. Ni nako bimeze ku bihangaje muri ruhago nka Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Ronaldo Nazario, Gary Lineker, Kylian Mbappe, Marcus Rashford, Didier Drogba, Geoff Haas n'abandi benshi cyane bagiye batandukanye. Kuri ubu ishusho nini ya Yezu umucunguzi izwi cyane mu mujyi wa Rio de Janeiro yamaze gucanwa mu rwego rwo guha icyubahiro Pelé.